Bai ang swngchar kha khe bo ano bwtharwi si chinai, bithi thum charwi bwtharnai, hai khe bo baisa khana hai motor bai phwrwi bwtharwi chinai, ang bo bai tei khaimale kirio. Bo bai ang tei khaimaya. Toli toli bo bebak saimano. Ang masa saimaya. Borok bebak link saiman tong. Bung bo hojong bo, de chana buchung mani paisa riyo. Tam chana buchung. Amtwi mang salai tongo. Tilo no rang nangkhe rang riyo. Ama hai ta. Ang bo bai tei swngchar khaya. Tei bo tei swngchar khaliya? Tei khaya. Nini chamani para khe bo jaga? Ani para, chamani para ni mung Pudri Dung. Oh, Pudri Dung, bo jaga kwlaimo khe? Pudri Dung, bo eng, bo Athorkat gana. Oh, Athorkat gana na? Hingke nono para mung khe mai? Chini para mung, o chini para. Chini bo block hingke Jampui block kwlaio. Tamoni bwrwi mung tamo? Ani bwrwi mung Phudlu. Phudlu na? Oh. Abo bini mung Rupuma. Rupuma na? Oh. Khaikya. Thanai phai khaijak na? FIR khaikya. Oh. Khaikya. Jebang khainai bikha. Oh. Abo khus maya. Maya khono khus? Maya. Oh. Hwnkhe nini chwrai khe khoroksa tongmani? Ani chwrai kwnwi tongmani. Kwnwi tong na? Chwla masa, bwrwi masa. Borokno ang sa, konya buchungo, ani bwrwino nukha je jak phano, mangnwino romwi tondi. Romwi tonwi call khai hodi, chwng thangwi no hanai. Je kolongkor kwrwi, ha, every kwchang kwchang tonglai, kunu phano wngya. Hototsa, reketing manjagwi se hai wngo. Borok bising tongmani ang saimani bagwi. Dinli ya phaimang tongo, sapta pas soi bar phaio, news kwrwi si. Hinkhe jaiku ani bwrwi bo Jompai rogo thana khe ang no rwi horjago, thang phai kisa himani chaile hinwi rohorwi rwjago ta, ma hai rok hinwi saimaya ba. Gari bo maya ba thang gari chamini phatsa rokni thang phailaio, omtwi rok. Omo hai uansuk ya ta na? Aswk bwkha bo chongjaya ta borok omtwi wngmano hinwi. Oh. Khus maya kho ang. Khus maya ta, maya kho na? Maya kho.